Y bocs. Hen focs Kit-Kat a stepan drws tu allan i Kwik Save. A chwilt wedi rwygo. Tŷ pwy ydy hwn? Mae o'n edrych trwy y falaclafa du. Mae o'n gweld y lwynion troli llawn bwyd. Mae o'n clywed pennoedd yn tincian am y bwcedi sy'n pasio. Mae o'n ogleuo chips neu gyrri twrci a bara ffresh. Pasiog mae bobl dew sydd wedi bwyta gormod. A bobl grand. Dim ond bocs sydd gen i. Geiriau sbeitlyd yn bownsio ar fy nghlustiau ac yn fy nghalon. Dim ond am fy mod i'n byw mewn bocs.